Impact Health Link for a Healthy Manipur hariba program asibu miyeng tabiriba mayambu ahanbada Joyshree Usham na taram nokchari. Ngasi akoina pujarakliba topic asi Alzheimer's Dementia haibasini hiramasi matangda akupa marol thambinabagi damakta Impact News ki studio da lengshin duna lairiba expert asi miyam da shaktak jage mingoina panjarabada Dr. Khangembam Robindro Singh Mental Health Specialist District Hospital Chandel dagi. Dr. Butaram nokchari. Yam noise doctor hoina doctor dagi ahan bada khangjaning basi ngasigi topic asimaksini Alzheimer's dementia asi Alzheimer's dementia asi khangdring aida dementia asi karma makhalgi laina no habada doctor na khar kupna thambiyo akhoi mioi bana hingba matamda isana isabu sak khangjaba amadi aigi akoibada leiriba punamamu su sak khangjaba amadi isana tawgadaba isagi thabaksing setpagi chabagi chakpagi sel panabagi lairik tambagi gari thobagi hai singba haukiba thodo kaya marum makoina ningsing bangamba tungda lakadaba amadi hauji oiriba kaya si akoina chinpha puba ngamba ningsing bangamba asigi mayam asi leibasina akoina samaj marak sida nungaina hingba ngamlibani adubu akoina ningsing bangambagi sakti memory haibase masigi matieng na akoina thabak kaya marum tauba ngamlamliba ase karigumba punsigi tangkak amada hairiba memory hairiba ningsing bagi sakti asi mangsalakpadagi aikoina mangda leiramba tungda lakadaba amadi hauji thoiba thodo wathok mayam se masibu kawrakba ningsingba thoklaktaba asumna akawba haibasina mapung oiraga hai singlamba khanglamba mayam asi nongmagi asum kausilaktuna isana isagi punsisi manage tawba ngamaktadana atopa kaya marumda mating atopa kaya marungi mating daga loinana haibadi atopa da depend tawraga ikoina hingakpagi punsigi asigumba marai chaitharakpagi phibam asibo ikoina dementia hairaga khangnei aduna hairiba dementia ase masi akoigi collective tama mani masidi tongan balaina amadi natti maramdi hairiba dementia ase masi thol iba tongan balaina kaya marum lay hairiba laina sing adu akoina brain gi oiba brain gi manung sidai ahal oisalakpa particularly sahi humphumanga amadi masigi mathak lan khalakpa matamda me brain gi manung de yauriba memory gi sakti asi mangsilakpadagi masi aikoina neurodegenerative condition hairaga khangnei asigumba neurodegenerative condition thokhanba laina kaya marum lay madugi manungda Alzheimer's disease haibase masi khwaitiki maru oiba amasung common oiba dementia tholakpagi manungda tamagi manungda 50 to 80% gumbadi Alzheimer's ki disease na thonba dementia asina oi lemhauriba atei laina sing asina akoigi maru oina vascular dementia haiba magalai masi chamagi manungda 20 to 30% gumba oi aduga lewi body dementia haiba magalai masi nachamagi manungda 10 to 20% gumba mana akoigi dementia ase pirai asina taba tongan balaina kaya marum amasu leiri adumo akoigi percentage se masidi yamna chawdabanina aikoina khwaidagi common oiba Alzheimer's ki disease na thokanba Alzheimer ki dementia si aikoina emphasis pi maramdi mase mi amada heta sahi yam silakma matamda narakpa yam balaina amani Yam noise doctor no hoji panbihiba dementia general loss of memory adagi khoi hairakpa khangakpa mayam de sum kaitharakpa na doctor na panbikhre adu masigi manungda Alzheimer se am laire adu atai atoppa makhal types kari laige habadu doctor na panbi hoi aina hoji haijakibaduna neurodegenerative condition brain gi cell singsi patha puntharakpadagi oirakpa hal oisalakpadagi oirakpa haibaduni tasengbadi dementia haibase hal oirakpagi process amanati normal aging amagi process nati laina amani maramdi ahi hal oisalakpa khuding maksing ase loinamak dementia na nagani haiba laite ko aduna masi laina amani sahi chama suraba mi bawda cham helaba bawda magi memory si intact oidana karimta kaidana leiba mi mayam amalai aduna akoina mayamda khanganingba mase hal khuding makta nagadaba nate hal oisalakma matamda yamna nagali haibasima mayamna khangjinbiba masini thamjari base aduga hairiba neurodegenerative condition sing asidi aikoina layeng naba hidak leitabani layeng ba yadi masibo akoina untreatable
dementia hairagasu khangnai aduga koigi brain gi laina di nataba tongan bahakjang kaya ki laina singdagi madugi fall oina brain gi mathau sida khara kaihalaktana aikoida dementia manba saktam symptom layong khara pithorak pagi laina kaya marum lai madugi manungda akoigi vitamin wat pagi ko adagi chinjak wat pagi adagi liver gi anabagi thyroid ki anabagi endocrine haidana akoigi tongan ba thyroid amadi ate endocrine disease lairi makhoi dagi adudagi akoigi electrolyte imbalance haidana sodium potassium calcium mayam si walakpagi masina su aikoida ngasai dementia manba asigumba kaya maram si pirai aduga loila noina aikoina infection hai HIV gumba syphilis gumba ko sina su aikoida dum tawhan ba yai aduga yam toina head injury leibase koigi sports person singda boxer singda yam toina moida head injury leibase masina su hayang harloi salaba matamda dementia gi laina si ohelakpada mateng pangi aduga loina na pukning wakal gi anaba singi marakta akoigi depression haiba pukning wakal asum pixilakpa hainingdaba harauningdaba samaj gi satnabi mayam si yawningakdaba ko adugi hainingdabagi anabase masinasu depression haibasinasu dementia gi symptom khara pirai masigi dementia se aikoina pseudo dementia hairagasu khangnai aduga hairiba mayam sidi akoi brain gi laina nattabanina magi oiraiba tongan ba laina condition sing do thidok piraga phajana layeng biragadi makoi gi dementia se anumak phandana magi memory se amu purak pangami masibuna akoina layeng ba yaba treatable dementia hairagasu khangnai ngasai doctor na panbikiba Alzheimer's ki dementia di treatable oide yes oide madi neurodegenerative ni brain gi cell sing se aloi silapadi pathapu khidaraktana oirakpani aduna madi amoni hingalan bangamdi atay topasidi maigi causes to thidoraga maduga chanaba layong chathaduna kano yes tawbibe yes ngamgani maramduna koina dementia si magi symptoms si koina anaba party ne purak matamda ko masigi si koina nganna yang hauraga haiba tare masibu treatable oibra natraga untreatable oibra haibase tongan ba test mayamram se koina tawbiraga ko maruina laboratory investigation sing brain gi CT scan MRI sing lauraga ko vitamin gi kari gi or passing se natraga ma depression laibra haibase fazana history amadi examination tawbiraga aikoina fazana khangdu oga treatable oiba condition thengnarga di madu layeng biraga laina phanba yaba ngaktani yam nuaise doctor hoziki layeng aga phagadabagi kan option laibasidi yamna nungai ba harawa mani adubu doctor na panbiki ba hozi Alzheimer's hoziki ahan oiba singda na basidi masigi di treatment si leitabani na wakhandi khitang lumjai si tabada ado doctor mathangda aina doctor da thamjaning basi hoziki September month si akoina Alzheimer's month haina jo observe tawnai adagi particularly September 21 je World Alzheimer's Day haina observe tawnai ado masi kano World Alzheimer's Day adagi month observe tawrakli basi masi kari dagi hawraki bano karam kandagi hawraki bano masi gi pandam se karino aduga loinena handak chahi gi theme masina karino habdusu doctor na khar kupna thambiyu dementia si ingsok lisingamaga chamapal supna amada German gi psychiatrist Alzheimer kauba Dr. Sina magi sahi yangkhai ma thoida ngairibi Augusti dater kaubi nupi amakhakna magi memory impairment sigi loina na magi masa sideida hangoi toramdaba akoi gi ngausat nabagi seran turan tawbagi ko murum sonbagi mathanda nokpagi odd behavior mayam ma yawrapagi character khara mana layengki hairiba patient si Singh samapal supna tarukta laikhidi magi brain du matamdu da siraba matungda pathology di yengba matamda akoigi tongan ba protein compound ani khak maruina senile plex haiba ama aduga amana akoi neurofibrillary tangles haiba ama masi magi brain da yamna marang kaina schematic paksana lairam basi thengnaki asigi marak sidai sida aikoigi memory sibu process tawriba ningsing halliba mayam se masi acetylcholine kauba neurotransmitter chemical se masigi masak si yamna yawrami aduna masigi chemical si mangtharak badagi ni aikoina memory de impair tawra ise aduna haiba matam sidagi hauradana akoigi dementia se sahi yangma matungda asum narakpa anabu oibanina ngasi mak prithvi gi akoigi punsi mahinga se noma gi phagalak badagi sahi sangbagi
लाइफ की एक्सपेक्टेंसी से यामना वांखलाबनिना सही यामबा मीगी मसिंग से असुकी मति हेंगले ngasi maksida ida prithvi da alzheimer sina nabasi million nifuga taret amukni adu akhoi na 2030 da project tawri se million 75 ni adu 2050 da di mase million 128 ni india da so housing mak 4 millions lairi 2030 da 8 millions ni adu 2050 da magi percentage se 181% se dementia na nagani haina panari bani aduga सही हुम्फू मंगागी दगिना हुम्बुद्रा फावबस देता मी तरा खुदिंगी अल्जाइमर की अनाब अममम लई अदुगा सही हुम्बुद्रा मंगा दगिना मरफू खुदिंगमकी मी अहुम खुदिंगी अल्जाइमर अममम नाय अदुगा सही मरफू की मथक सिदी मी अनि खुदिंगी अल्जाइमर की अनाब अममम लई हाइना अखोइना पानरी अदुगा every 3 second की मनुंगदा अल्जाइमर की अनाब अममम डिटेक्ट तौबा ngami अदुगा पृथ्वी की तोंगान बलाइना ना मी सिहनबगी रेंग ता हाइरगदी अल्जाइमर ना नादना सीबगी मरम मसिना हौजिक तरुक सुबा पोजीशन द लैरि अदुना अल्जाइमर सी सही याम सलकपा मसिंग हेंकलकपग लोइना ना पृथ्वी दा अचौबा हक्सेल की बर्डन अमा को पब्लिक हेल्थ बर्डन अमा ओइसिलकपा इवन पब्लिक हेल्थ क्राइसिस अमा ओइरगनी अदुना हिंगलिबा अइखोइना अल्जाइमर सी मरम सिदैसिदा खन्ना हौदना मसीगी मरमदा तौबा याबा थिंगबा याबा हिदा कया मन पुथोकपा अदुगा पृथ्वी की युमथोंग खुदिंगमकी सेक्शन खुदिंगमकी कम्युनिटी खुदिंगमकी मिपुंग खुदिंगमा अल्जाइमर की मरमदा खंगबीरगा मसी करमना लोइना गदगी करमना लायें गदगी हाइबसी पाक्सना खंगननबगी दमकता सही खुदिंगी सेप्टेम्बर की था सिबु अल्जाइमर्स मन हाइदना अखोइना पृथ्वी काचन कया द ऑब्जर्व तौदना लैना सिगी मरमदा खंगननब होटनबगा लोइना अहल ओइबसिंगी टोंगान टोंगान बे इशू मयामना लैनबसी अखोइ कांगलुप खुदिंगमक्ता चथै मणिपुर सु इंडिया सु याउरी अदुगा हंदक सही की थीम से मसिना अखोइना can we reduce risk factors हाइबसिनी मरमदी अल्जाइमर की डिमेंशिया से करीना कमाइन तौदना हौरा इनो हाइबजिगी साइंटिफिक स्टडी दी अखोइना पुथोकप ngamde पैथोलॉजी तु खंगजरगसु तौबदबु लैना आसे रिस्क फैक्टर हाइबदी अखोइना को मसीना ओइरकनी हाइबदी नतबा हाइरिबा पोसक्सिंग असे मसाक्सिंग असे मी अमगी पुंसीदे यावरगदी मसीना लैना सिबु ओइहलकपदा यामना मतेंग पांगी हाइबनी अदुना अल्जाइमर डिजीज की तंखाई अमा हेनबदी हाइरिबा अखोइना रिस्क फैक्टर सिंग असे मसीने मरम ओइरगा हौरकपनी अदुना रिस्क फैक्टर सिंग से अखोइना खंगदोकपा मचंगी अयमतंग पंजरगे रिस्क फैक्टर सिंग से मरुओइना मी मसा नोइबसे ओबेसिटी से मसीना सरुक अनि हेंगला लेब रिस्क फैक्टर से अल्जाइमर ना नारकनबगी को अदुना मी अमने मसा नोइबसी दे अखोइना खंगी से मासे एक्सरसाइज तौद्रि हाइबनी मागी चिंजाक से नियम सुमने चाद्रि हाइबनी को अदुनदी आइकोन एक्सरसाइज तौरगदी मागी नोइबसे हंथानबा याय को अदु एक्सरसाइज की दमक्तदी अल्जाइमर्स थिंगबतना तना तोंगान तोंगान मागी कानब मखल कया मरुम लैग्रे अदुगा एक्सरसाइज तौरिंगी मगनुंगदा ब्रेन डिराइव न्यूरोट्रॉफिक फैक्टर हाइदना अखोगी मचल लमसु पुथोरइबा मसिला अल्जाइमर डिजीज से मसी थिंगबदा अमदि अखोगी मेमोरी से मतम सांगना मेंटेन तौबदा थामिबा अदुने याम कानी एक्सरसाइज से अनि सुबदा बीपी वांगबसिनी को बीपी वांगबसिनी बीपी याम वांगबसिना स्ट्रोक याम तौगल्ली ब्रेन की इउ तोंग काइगल्ली को अदुने मसी वास्कुलर डिमेंशिया लाकनबगी अचौब मरम अमनी अदुने ओबेसिटी लेरगदी बीपी सिसु वांगल्ली अहुम सुबदना अखोगी लिपिड याम वांगबसे कोलेस्टेरोल याम वांगबसे मसीसु याम फत्तेबको अदुना कोलेस्टेरोल याम वांगगदी एथेरोस्क्लेरोसिस हाइदना ब्रेन की अमदि अतै हार्ट की करिगी इ उतोंगसिंग से खुजललक्तना अखोगी फत्तब पोट याम पैसिलप अमदि इ उतोंग काइगनबगी अमदि मेमोरी से हंदनबगी मचा अम ओहेल्ली मथंगदना डायबिटीज मेलाइटिस न नाबसे टाइप 2 डायबिटीज मेलाइटिस न नाबसे रिस्क फैक्टर दा मागी अल्जाइमर नारकनबगी सरुक अनि मु हेंगलले को अदुना हाइरिबा ओबेसिटी ने हाइपरटेंशन ने डायबिटीज ने मयाम से अमग मरी इलेद लेनै अदुना अखोइना एक्सरसाइज की रोल से यम चावैबा मथंगदना अखोइगी कैनो से चुरुप थकपसे यू थकपसे मसिनसु यू चुरुप थकपसिना 45% मागी रिक्सी हेंगल लेब अल्जाइमर नारकनबगी को अदुना सिगुम्बसिंग सिलै अदुदग लोइना लोइना अखोइना फजना तुम्बा चाबा को
masigi mayam exercise watpa amadi laik lai shu yamna haitaba haibase masi masu risk factor amani maramdi asuki matik mina knowledge khangjali bai tanjali ba makai brain gi singli nauri gi growth se masi yam heleba aduna mana growth yam helagadi akoina cognitive reserve haiba makhak lei maramdi ahal loisalakanda ai khara khara kaw bai basi di hauna sani adu khara khara kaw gra su aina angang oni da mayam ama khangaudana ai cognitive reserve si yam wangagadi ai adum ai si punsi se maintain tawbu yai aduna asigum risk factor se masidi healthy lifestyle ama healthy eating system ama adagi exercise amadi bp amadi cholesterol ge level singsi wanghandragadi akoi la Alzheimer se suki matik hanba ngamgani aduna masigi thim mase akoi na bipum kuding makti yonana bagi pandamda ngasi makse awareness campaign se akoi sa thazari bani yam nuwaise doctor na pangiba risk factors de miyam gidam ta muhan na en kano tawjage obesity masan moiba je asi kano Alzheimer na bagi yamna chawba cause amoy bana exercise tawba bp handan ba degi cholesterol kumba je maintain tawba diabetes kumba na ta ka de dum matam chana layeng ba degi phattaba chinjak smoking degi yu thakpa sigumba je thingba degi kok se matam leba ki bukta dum sizna ba haibadi che sana bata or gasu like pa bada active ohenba si ado si mayam sina akhoi risk factor hozik Alzheimer narakpa yabagi kano je risk myam je khoina mayok na ba hanta bangam gani han doctor na thambi khre yam nungai je doctor ado matang aswai de break macham ta lomina kisi doctor matang aswai de break am ta lojage break ki matungda hariba Alzheimer's dementia asigi symptoms sing karino masi kamaina anaba sing kamaina loina gadage haiba de mayam amma khangmina kishi break ki matungda amuka na taram nokchari doctor na break ki mamangda Alzheimer dementia na bagi risk factors mayam panbikre mathangda akoina doctor dei khangjaning basi hariba Alzheimer na base magi stage se kamaina tawbage have to sukra thambi Alzheimer ki anabasi akoina aina sohana panjaki baduni masi memory impairment haibadi forgetfulness causal thibasina mapumoina haurakpani aduga loina na ngasai gi thinking process da aigi judgment da decision making da amadi aigi skill mayamama planning gi reasoning gi abstraction gi ko sumaina mi amagi brain da khallaga wakhal tawraga thabak tawriba mayam si loina kaisilakpa kawrakpagi mawong sibuni masi akoina stage oina kharan daina be yai chawrakpa stage si akoina stage 1 si mild Alzheimer's dementia gi stage ni masida chawrangna chahi amadagi na ani phawba mi sina laibi yai masidadi ahan ba horakpa sida akoina mase khara kaugalakpa kari kaino wahi ama hairam bada thaba ma torokpada hanjal na hangakpagi phibam ama laksal leeba nahangoi tawramdaba ko aduna ngasai wahi ama sisu mapung phana haige tawu matamda hek mapung phana haiba haitabagumba pot amagi maming se hek palake tawuda maming se hekta kauthokdana seran turan hek hairakpagumba sigi se sumaina sum haurai masi haurakpa matamda di ataba imungda leimneba kangmuna so haipet nokningum taw karigum tawdana ikang khangde tanja sireida ko adudagi sum khara tawsalakpadagi mase man haige tawbada hairaktrabanina masi yam saugalakpa mi dawna mai personality si khara change tawreba ko aidi irai laiba pora mangasi haitaba ikang khangba pora ma haidoke tawda yadaba sida mangonda yamna mase sentimental yam oirakpa ko kaima kana kapningba sauningba natraga launingba mase hek tawreba magi personality change khara hek lai ko sumain tawdana horakpa sida akoina kana gumana mase mayam ga mahusha ga manadreni masi kainoma leiramani haina singnabiba yare masi singnaragadi maruana psychiatrist ki manakta pubiraga dementia gi anabasi leibraina thidopiba yare maramdi akoina treatment tawrakpa matamda haiba stage anganba matam sidane magi brain si yari makoi akoina active oinana ba healthy brain ama oinana ba tongan ma method kaya maram sinayeba treatment pirakpa matamda hidak lomdagi yangagadi akoina choline esterase inhibitors haidana ngasai ino mama mada panjakiba memory gi chemical acetylcholine se masi kai tharakpa thingnana be hida khara lai akoina donepenzin galantamine ribavastamin haidana lai be hidak sing se piraga memory si yari goi koi gi impairment tawdana be si honai
अदुबु मसीना दि ट्रीटमेंट से मपुंग फादबनिना मागी ब्रेन सी एक्टिव ओइननबा कता लोलन बखंगदे सुडोकी सानहन बखंगदे अदये कोई सीएस की गेम सानहन बखंगदे इसै तहन बखंगदे डांसिंग तहन बखंगदे लमलम दुगी चटनबिगी मतुंगिना चाना चाना गदब मयाम सी तौदना मासे अदुमाइन तौदना यारिगोय माई ब्रेन सी एक्टिव ओइननबा काउदनबा होनबिबा अमदि समाज की मरकता तोइना पुथोकपिदना मयाम ग वारी सानहनबा अहलमन की मरकता तिलहनबा सुगुम मयाम से क्लास लौबा हिबोरगना क्लास लौहनबा कैदौबा सिगी मयाम से फजन तौबगी तांका चंगेबा अदुगा सेकेंड स्टेज से मिडल स्टेज से लांथरक्पा मतमदा चाही अनीदगिना चाही मरी मंगा फावबसे चंगे मसीददी मेमोरी इम्पेयरमेंट से हेन काइथरक्पगा लोइना लोइना मासे कैदौगे डेली एक्टिविटीज ऑफ लिविंग अइना हाइबंग साइगी लंबी सोमदा चटकदौबगी गाड़ी थौरंबा हाइसिंगबगी कुदाम पानबगी चामबगी इरुजबगी खोंगना खुदना तौबा याबा थबक मयाम से नोम नोमगी कौचलक्तना हाइजिलक्त्री को अदुगा लोइना लोइना मासे मागी अखोगी वंडरिंग टेंडेंसी हाइदना अमलै हाइदी युम से सुम चटखिबदगी हंजिलक्तबा मरमदी अगी स्वाइसिदा कोंथोंग अमा लैबनी स्वाइदा खोंनांग अमा हौबनी स्वाइसिना अदुगी गदुनी हाइबसे मांगोंद लोइना कौसे लोकेशन से माना लेपंग मक्तेबा डिसओरिएंटेड ओइरेबा अदुना चटखरगा मासे हंजलकपं खंगदबा मस्वाइदगी हौरे मागी इमुंग मनुंगी केयर गिवर फैमिली मेंबर मयांग सिस्टर याम सेनाजबगी याम वाबगी से तांगक स्वाइदि यौसले हाइबदी चटखरगा हंजल ओइद्रा तुरमगद्रा इसिंगदबु तारमगद्रा करी करी तौरमगदगे से मसिगी खनबदी याम वाबसी हौरेबा अदुदगिदी मासे एबनॉर्मल बिहेवियर मयाम म यौसले खुदमोइना कनामना इसिंगद कुमगने पंगोंदे इरुजै कनामना लाइथु पंगथानदा थाली कनामना मोमबती पंगथन सकलै कनामना पोटचै पखुंद खुलगा पैसिल्ली को कनामना करीनो खंगदे खुदनामदना बाति लेक पाइगुम तौ खुदनामदना सेंडल हेन पाइगुम येंगबसु याम नोकनिंगबा साउजु साउनिंगबा को अदुगुम फिबम अमदा तौथोरकदा नाते याम चादबा हाइबा तारे अदु करीम कांदा ngसाइगी मागी एंजाइटी की फीलिंग याम लाकपा को मांगोंदा मागी मूड से याम लेबा लोइदना को मासिंग हाइता चेंजिंग तौदना खोइ लोइनाबदि याम वाबा हाइतारे को मान हाइबा यात्रगै खोइसि याम साउबा को सुमाइन तौरकपसिदा केयर गिवरगी नुंगाइतबा अवाबसे अंगकपा फंगना सुम हेंजलए अदुगा मुक्सु अहल ओइबा हाइबसिदा मकबु मागी डिमेंशिया हाइबसि खतनतना अनाबा मयामगी योमभम नि मुक्सु को बीपी वांगम याय डायबिटीज लेरम याय सरू नारम याय तांगना मयाम सि लेरम याय मसिकी हिदाक चाननब होनरकपा तगी मागी तुंबगी पैटर्न से नोम नोमगी सुम काइसलेबा अयुंग नुलिदना पक्तुम तुमथोकपा नुमिदांगदन हेक तुमु यादबा कोइसा चटपा अदुना मसिगिसिना कोइना सनडाउनिंग फेनोमेनन हाय नुमिदांग ओइरगा अनाबसि कंखलक्तना सेनबंगमदबगी फिबम अमा लाकपा अदुना केयर गिबदा यामना पोलुम पिरकपा मतमनिको अदुना समाइ तौदना लेरकपसिदा मासे मफम मरांग खंगजलक्त्रे अदु करियुमा कांदना मासे हुरान बला आमानी याम सिंगनर एबा मतंदा को मागी युम से युम नत माने चलसी लाओना फिरोजे पकलोइद लोइसलगे योमे को दगी मागी नुपी से नुपा ओरगना मागी नुपी से अहल ओरबा मागी नुपी से कनागुम सिंगा कोई फत्तब लमसत हाइबा तारे को माई नुपी से खंबल याम चावबा पंगसिंग द सिंगनबा अदुना मा जात जात की वांग से हंगक हाइ तारे करियुमा कांदना मासे कोइना सेक्सुअल डिसइनहिबिशन हाइ को मतंग सादना कोई अकामपेट की जोक से हेक तौरक नाते पतै सातब तांजा सी याम थोएबा अदुना मसी सेननब होनबदा इमुंग मनंगी मिसे सुकी मतिक वाजे अदुना सुमलगी मागी मेमोरी इम्पेयरमेंट अमदि हाइदोइ सिंगदोय मयाम दु वाचा बदनतना तोंगाम तोंगाम मखन की पामदब थौदो वाथो की लमसत मयाम सी यौसलकबा करियुमा कांदना मसामक याम डेंजर ओइबा करियुमा कांदना मासे मी अतोपद डेंजर ओइबा फाना पुनबा यादबगी फिबम फावबा लाए अदुना सिगी तांगकसिददि सुकी मतिक वारे को अदुना चटकदौगी खोटकदौगी मयाम सी सेनबदा सेबारिना वाजबा मागी असुक नुंसिग्रबा डिमेंशिया नारिब मिसक कनागुंबा अमगिदी याम नुसिजरगबा ममानी मपानी कनागुंबा अमगिना मनेमनी मकुनी कनागुंबा अमगिना मरी मतानीबा अदुना नुसिरबा मिसक अमना माना हिंगेगी मतमदा तौरंबा ममल याम ग्रब थबक मयामदो पुनमक्तु लोइना ngasiदी तौबा ngamaktana यामना नुसिनिंगाय वेबा संसार मद ओलकपा मतमसिदा कपनिंगबा हो साउनिंगबा हो सेबागी वाबा हो मसिगी मयामसि पुनसलकपसिनने केयर गिबमनने कपपगी लोइबा नाइदि अदु अरोइबा टर्मिनल एंड द लास्ट स्टेज सिददिने मासे मसल पुनमक से लोइनमक डिफेक्ट तौरक्तना वा ngang bangam चलारोय मी ममिंग अमता खंगारोय कनाना कनाना अमता खंगारोय साब थकप यारारोय मतमदुदसु अमुक कैदौगेदा मासे मपान कदाइदा थोकनी
toilet kadai da tawgani haibase ma memory amta leitrabani Angang angang macha ga samanarani ahan angang wan badu hairani adubu khenari badi angang macha amadi weight su yam da banina ma di privacy su leiti aduna mama mapa na phana wajara su line pu ga thangba ngami ahal lamada di privacy maintain tawrak pane magi all age yana ba mayam ne ko adagi chathok chasin tawbada yang leimai da tu gadra irujabada tu gadra toilet changbada tu gadra khongthang khudingi mikuk khudingi senarak pa matam seida sai gi sebari se masi macha nupi adagi magi nupi magi nupa mari mata mayam sinane ama khaktana seba tawda ngamakti aduna imung manung yam nung sinaba ma changai hana saunar ma kasu punjin naraga ko ngasina nangna seba hayeng na mana seba haidina awa ana se khara khara yamin bagi adu matang ka amal lawmi nadraga dine akoi alzheimer ki treatment se masidadi ko yam kan leiba natabani na sebari da kamai tawda ma bu nungai na loina bigate ki haibase masi khangmin na bagi tanja se ngalingai dagi hona doctor ki manakta chatlaga lahawraga di madugi polum mayam se khara makai di koi Dr. Achumba wafamni tabadus yamna pukning yamna shokningai oi habadi khari imung manung khara di moi ahalaman ahan oirakpagi brain choiba haure khotle kain phajana su yengbidaba aduna yamna neglect chabiraga phajana layeng bidana yam wana minor legidaba ahal sumayam lairibani doctor adagi doctor na panbikibada hojiki ahan ba stage mild or ba stage tadi imung manungna cooperate taraga identify taru taraga di doctor da pubiduna hidak to charaga maigi anaba maksi pura phan ba cure oiba ngam da taraga su yam manageable oina minor lying ba chathaba yai koi girakta nungai na koi ge yari koi londin na laimina ba do aduri tanza ma khone lobe yai adagi hojik maigi yamna severe oiba stage tadi angang dumaina ola khare aduda di imung manung su awaba kano mabu seba ta wada yamna waba adagi anaba masada ju yamna waba thengnaba adugumba tangkak ama lai adu matang aswaida aina doctor de hangjaning base ko habidi mapalam foreign country da di moi all age home kaina ko ade nurses mayam na seba tawduna khotna adugumba lai adu manipur da ju sigumba all age home gi option leibra natraga doctor na keno sigumba hanji imung manung do aina tham maga treatment tawbuna phai hana khanbi bara sigi matang ju khara tham yam fazeba question ni Prithibi ki mafam khuding maita World Alzheimer's International World Alzheimer's Association haidana tongan ba leibak singda even India gi phawba yauna ahal oiraba aged home mayam sidai steda thamnana bagi khudong chaba kyamaru mamasu lei aduga Manipur da su akoina aged all aged home kharadi lei adu especially masidi dementia gi thamnana bani haibadu makti identify tawraga leiba nate aduna matang sidai da aina thamjaning badi adu Prithibi ki missing ahal oibagi missing si yam henkalakpa amadi dementia na bagi chang henkalakpa ko siga loina na aikhoi Manipur gi su sarkar paibiriba mayam na something somehow kariguma kharadi ahal oisalakpa sing sigi tawdeba yadre ne haibagi akoi information se makoi da aikoi ne si yohonjeningi maramdi haujik da aikoi ne hotna horaga tungi mirol gi yaifana budu oigedori bani mi gi atopa state singna country singna advance oina hona khaba phawbada Manipur na khangna natraga khangdana asuma karigumba amta paikhat hodeba tarabadi dementia gi China kholasidi jat bizar ahal ina khunba khundaba khaidan narak banina aikoi yamna ningba kaiba stage amada laigani maram aduna hojik lairiba aged home sing ase masigi mathakta tonganba Alzheimer's na naraba dementia na narba kangbugi special train tawraba staff sing amadi doctor sing laidana ko makoida matam khargi oina akoina warakpa matamda imung manungduga hairiba institution duga aged home duga susan na leiba yana na bagi phiba mama su koi matam khara sembe yai ko yamna thengjil aba aroi ba matam dadi aige gi yumda puraga aroi bagi seba tawdina mabu punsigi akoi gi ningam da badu leihawdana bagi damakta yumda aroi bagi mathau mangam tawna bagi seba haibaduna amani adu marak ki tangka ki stage asidadi ko magi yang karigino haibabu noi akoi haujikti loina bag nuclear family oire thabak tawai yamni yamsale duna ima ipa gi nakta seba tawraga Pungkun bari sang na namagi tanza se ko yamna phangna rakte adu phangdi hadina su ekoi na nuksirabi mai pa se ekoi gi potlum ni haina khalga hundok pa yabadi nati mana makoi na pokpiram banani noina akoi na ngasi samaj sida sangsara sida nungai na hingba ngamjari base aduna moi gi tawbimal se koi kawba yade makoi bu kawthokpa yade aduna akoi na ngamjabi thakta seba tawgadabani aduna ekoi institutional care gi role su darkar lai duga yum gi role su darkar lai aduna akoi Manipur gi oina su koi Alzheimer's ki oina special aged home sing ase ai mayamna karigumba sarkar na sumasi khangbiragadi khara linkhat pinabagi
appeal se ngasi gi TV gi thong da ina su tawjari हाइबदी डॉक्टर हजिक इमुंग मनु कनाम त लेजदरबा अहल मन्सु लेरम बयाय मोगी दमक्तदी इंस्टिट्यूशनल केयर जी आमन मरु ओय yes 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 नो डॉक्टर हंजनिंग बा वहांग दि मयाम लेजे दो ngasi matam ji loisalak panina program asi matang aswai loisalak pa tare adu loidringai da doctor na miyam da ngasi gi topic asi ga mari leina na paujil pibina ba haijari अखोइना फिजिकल हेल्थ की हाइबा तारे हार्ट की सरू की किडनी की लिवर की अनाब की लायंग संगे कोई मसिंग नाइदन लैरे अदुबु साइकियाट्री की मरी लेनाबा मेंटल हॉस्पिटल प्राइवेट ओरो गवर्नमेंट की ओरो असुकी मतिक मसिंग यामना तांगजै अदुबु मतम की अहोंग बना साइकियाट्री की अनाब की तोंगान तोंगान बा अनाब की मसिंग हेंगलकपदि लेप लैत्रि अदुना मिपुम खुनिमक साइकियाट्री की सैथेंग असे फंगकदौबनिना अखोइना साइकियाट्री की हॉस्पिटल मरांग काइना थंबिना बा हाइबसिमा कोई मोगी केयर की दमकता मसी मसोइना मयाम द थमजगे दु साइकियाट्री की अनाब अमा हेक लेबदा गन लाग लाइंग बिउ हाइबसि मसु थमजगे अदु ngasi की टॉपिक सिगा जाननदी सही यामसलक हाइबसे नोय एखोई की थक्तन नंदन लेरबनी अदु अल्जाइमर्स ना सही यामगा नाय हाइबसि मसु मयाम न खंगबिरबनीना अखोइना मागी रिस्क फैक्टर सिंग असे रिस्क फैक्टर सिंग सि याइगो हंता हनबसे हेल्दी लाइफस्टाइल को यखोइना हेल्दी लाइफस्टाइल से अखोइना हाइरिसे फजबा को अखोई फजन तुम्बा अफब चिंजाक चाबा अदगी चुरु बिरि थक्तबा निशा सिजिनदबा एक्सरसाइज फजन तौबा बीपी डायबिटीज लेरकप मतमदा याम थुना ngन लायंगा ngन कोई लायंग हौरगदी हारिबा रिस्क फैक्टर मयाम सिदगिने अखोइनि यायंगोदि प्रिवेंट तौबा ngami अदुना हेल्दी लाइफस्टाइल अखोइ हिंगनबो होनसी अखोइगी हार्ट फहनसी अखोइगी ब्रेन फहनसी अखोइगी थिबुम थिरिनसे अफब चिंजान अखोइ फहनसी मतम खुदिंग मक्ता अखोइ एक्सरसाइज से पुंग अमगुंबगी चांगदा अखोइ तौदबा यादि हाइबसि मयाम खुदिंग मक्ना एक्सरसाइज की हेंगबिसिम थंबियो हाइना थमजगे याम नुंगाइजे डॉक्टर ना दोंग चिल्लबा मतम काइथोपिदुना अखोइगी स्टूडियो द लेंशन बिदुना ngasi अल्जाइमर्स डिमेंशिया की मतंगदा अमसुंग मसामाउ करम फना करमाइना हिंगदगे हाइबगी मतंगदसु याम अकुप मरोल थंबिख्रे डॉक्टर बु अमुक हन्ना थागत परफॉर्मलुकचरी पुनम अमुक हन्ना खुरुमजरी ngasi impact news impact health link matanga swai da losilakle ngasi episode asida akoi doctor na Alzheimer's dementia gi matang da yamna kupna thambikre doctor na panbi khibagum akoi gi risk factor mayam asi ngakthokna ba masamawu phana hingna gi damakta aphaba chinjak chaduna exercise sauduna phajana pothaduna masamawu phana hingmina shi haraga ngasi gi episode asi matanga swai da losinjarage thank you